nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli. Mwanjo molegeria maiga ya Omokungu Stengo kumolekera omosubati Lydia kurwase county ya Kisii oyole gukora essensemo yo manamba ase chigali cha kubanga kurinya gochikisi gochimosocho nigo omosubati yomo ase county ya Gaboigo anyatokora omoroberio yubo omosubati Stengo nakogokigwa naboigo agaturarika goikase chobisi chaye ase boigo nere agokora emirimo engabuneri ya omosubati Stengo yutamolekete asa matuka maiga bono toikire ase entunda yende ase county ya Kisii ase chistecho kubanga chigali kolendo yegando chigere abwate baka obisi yaye asa okora egasi yaye tiga atumanye na kyakorokwa na kia emirimo yaye nkyagokora ase gaiga esemo ya matatu torochenga na bare buya kegima bangete areta yare na ari kangali chikimambisana kuboka no ikase county ya Kisii asa okora obokora libwaye nabo tuteya marieta na kyokorokwa nabo igo nikyogokora asa marieta nkoroku jeni ongeli ngokora nechigali chikoru Kisii Nairobi nko na cha Mali City oko Mali City oko na cha Mali City oko na cha okay miaka ile wakora igasi ya na kile ko miaka 17 na cha 2 3 wakore gocha tuotiri akore gocha akore chikambani chinyinge akore company ekoro kumaliboro akore company ekoro kunyamira express na baire manager yechigali chikoro ku Nairobi bus na baire manager ekoro kuchigali chia Nissan chikoro ku Madaraka Prestige ono right now wango korana Kisii class asenko na chama City Mali City kona chapano ogatugo manager ogachaka kona ngachaka gocha Mali City Mali City ayo kolika akole nturuchi customer gusaba abantu bako ababiria gosina yo kwenda kwa barigia igo nkurikia nkurikia customer wangu kwa na ni customer musinko enda yarenge Nairobi yanja naye gambia naye tebyo buya bwegari ringo kora paka bwanja na munachira list segari like okay na I was married musigari tuamenyete Nairobi bono mwanze kerona ntaracha kigasiege we divad kwa diva ngadiza itikucha ngwata abana babiri ngadiza itikotiga musacho because ale bona kongose kerona mutiga ngacha Kisii bono seita ngagenda kerona ikaka kanyoranga my brother simbali kongira buya my mother no ale my parents are there karanga my brother simbali kongira buya ngagali because they were married ngaranga mbali kongira ngacha back town ngaranga ngati angiche town fact asenda nyore senda nyore ni kamu abana bane bagende school ngacha kwa so akoni chianga on stage eri enkuru mate nona ali kuna koni chianga ikango na koneria abantu ababechigalia chianga nkago kigune gasi yengenjo bako yekora nkago kiguba monda gotenga morogobo na nyoreri agwe anta konyora se chianga nkaegwe gasi no monto yo more koro kumochere emanagere rana itinaire climax ngachanga so ago kore gasi ya matatu ngachakira nechigali cyari koro kumoigesha ngakora gocha naro kuriya babiri like that azakanyore promotion y'abantu bankuriya babiri nechinguru ngabantu bakaira mangana ngo musubatu kali town ago kore gasi
siengiyere trust wapi gachanga manya konyora chi bus chikuru ku Nairobi bus kerochia na ndo manya na nyora ngerutie ya teli koreta besa buya akayesieka gachanga so Nyamira Express ngakora buna naron kurikanara malisiti achanga so Mariboro naron no kurika malisiti ono nkanyoranga igonde besia so kuria babiria ogakwanera goso esigari Ikubono ogatiga ibo bonchori bw'ekyanga kanyoranga nando bonchori bw'ekyanga bano mbuli mbiri byashara byamasikani buya sengo na inale tinarenge space fa sengo kora koneri gongweta nani kwali wotana kora sense meyende kanyoranga korosa kanyoranga timbiri kogenda buya na inche okay nabo igo ase ensemo ye byashara bikwabete inki utachorete byashara bindi gutatiga obonchiri bwo boso inki utacheta ndonsi ogacha gokora iga matatu iga utacheta no nyamugondo mete ikyagera muntu musibati ngochorare ngatengende mugondo tigangende chiro tigangende nonyene obintu nebingira kini ukachora okora asensemeye ronda tebenga inabete sekana ariko ni chianga mono na ariko ne abantu aba matatu nande omuntu na mwana narokoro kwa mochere ore manager ya Climax no moga konde narokweto sire tore koro Ronald bakange gase bakangera subu ya bwegase ya matatu bono nkaba ni friends ngaranga mfakie biashara byengo na go strain mono ko gwesiga bono ngachanga swa imepi ngachaka gokore gase okay siga nero yokorika amarisite nero yokokora gosino bwate agento kendo gokora gokora entra chibesa kimbu atiga siende ngokora nkoboka mambi mwana wonkoboka 5 nkora kore nyesi bindo ndo saro sinsi bino utensils because abana natwarira abanene mbaka litokamenyete nabo igo nkoboka mambi ne sivia na rosi nyumba yane buya nakora kinache town by 6 yokonyora na ikire town igaiga ndete jeni bono rato tari gari yawe bisi yawe rato so nyumba turarigirerie gari yawe na riri to kumanya ngae gari ya classic nere yiga ne gari nongo kora gari Kisii classic yeke gari PT bona nongo kora igondo muritake nongo chanari na ngora iga ne miaka yarire nongo chana kora iga na nyano mwabiri nare kubeka na moekerogo na moekerogo na motebi ngani yabu akogogiri yabu ase dirisha na oba comfort amwabiri ntu especially agochoresa komogoke nyanare tiru mwabiri kura salamurusi komoreta na muguri nganka yura nyare goikaranza ontonte bi yaje mongina igonte goikaranza bu maega yo montere ba kekerogo keri kya gusiaria gosemage gapi uno montara arachora na nyorondo gokonyo tanganiro bukiri anya kana yobu oyotanga no bukiri ontori go bukikero kabere yoto eyu monte sana achora igakubeka no bag yaje igoro okay asante kigimando tinga maridadi gasingia kigima asebono owakora emirimo engi aimeye county ya Kisii especially inde saba kuwa saba sacha abasacha katina bweko goichori gari otema na inde sinde singo madambu ata abantu nkorageria in fact pakango tema na bekira babiri na inchendu sichibeso ngo beka babiri 20 onya tware kona chira 200 anabekira abantu 20 na boro chine chibeso kuru 10% bako nyorango nyonkorwa itaone na shinge 3000 2000 echine chibeza so omwanya no mwalimu mfati umwalimu tote umwalimu bwa secondary nabo toko mochikorengani chimushara kemotenywerire despite ngaki borobu ne chironi ntunto bwatironi togo sawa lakini asichibesiganya no mutienya gwaka ne chibesa nkonyora we get a lot of money okay asante kigima ndoshenga nemerememi ya ase oroshenga cheni agotebanga ere no mwalimu wa secondary nigo barengaine na obisi ya yoka chibwate etofauti ne gento ekiya kigima gento kigokokya gose kokokya onde bwensi ale na musubati uri ase enka onorora egasi cheni akora yogwechoria abantu egari yega engana bwira onyorera engeri yaye igweto imoke
twetome turenyorere eng'eri yaitu yakira rituko Owanchu muri mito Jenny atweresere ng'akia wereka okora emigasi yaye ase egekagwate bakie miaka 15 nebere ejubono abeireka gokora ase stage ya Kisii obeireka gokora chi company au goikaboniga ndete nkoira ase omutimo komoketo basa gosuka tubasoko genda tambe elito koirana tunyare komanyana ari abeireka gwetera chinga kichiri ari asobokorere bwaye imeye county ya Kisii tubasa gosuka enero Ndizi TV obwansu ubwomo Gusii. Ndizi TV obwansu ubwomo Gusii. N'umwaka yomuherire kurwa chikura cyaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umuske Paul Simba Arati nigabe kiremero buli ao yamagenderero wocyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukoria Jumanne kitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba igoika chinse isetonenu sucha butuko umugabana nigarabeye maseyemo asikinyumba cy'uburaria cyonse cyarogongoro wa Gusii iliyo kwerera ayekiranirie ebitango biryanyorire naboigo aliyarengete gwekirania tware tariki yawo urigeriye Ndizi TV Otakere wo bazi simbaneta ogenda bunjali simbaneta umatoge bwabura bu simbaneta umatoge chaje simbaneta hai sauti mugirango Sacha manana chimeza nare kwirira mugambi chimeza jinji este punya ronte kutonde amonaye iona akagitenga na nyorire kumbe onyorete yentonkeyo kera tuatana nabo kumanya umanchi muri area na kyokorokwa gose kyombe kiganga kiyekorokwa na gaigansi amokiye tole amalieta nkuru kwela ni morao mai ekene kyombe gekorokwa koigama self help group na ekyombe keiga nigo giachagete omwaka bwechiri bubere na isano ibere kigachaka kire n'abantu batano omo asaba gaka balenge babere n'abangina balenge bane kurwabo toka umera nase familia yamo asenjera yamo yogokwanira nga ina gituko yagendereria asengenjo ya obugima bwalenge bobokongu na inde abana abange mbale kogenda chisukuru bangina abange bali kubuguri chiloni banyara ko bagutagurira none chinyumba cyabekera batarakana igo bono tukararanga gwika to chamo tororengi to korakera tokonya ya pa twachagitamo na merry go round ya siringi 200 savings yemia abo tugachora umuntu oyo mumugachi nando urengo mugaka wako yakabo tugachira chibe sito tukagendera igaso mutinyo oyo omwanchu murikiria kubwetekana n'ugutwara chinkwana cyeyemo aseyemo n'umugabana bwe county ya Kisii umuske Paul Simba Arati ritukoria Jumanne kitariki 19 gocha kirense yemo ya Marogoba gwika chinse isatonenu sucha butuko nigo tanyore merubulyo yawo yabutambe bunamangana maya umurubulyo bwoboremi nubunda n'umurubulyo nyabeta none nabo genderera ko yirigiri television yawe ya Ndizi TV ubwansu bwomu Gusii chingakie chichimiga Yesu boku no mwakomuya eriubwego kikigima kabe oyomo egati yabari abagendrete gwe chigeria obwansu bwomu Gusii Ndizi TV Ndizi TV obwansu bwomu Gusii
buya muno asokogenda kurigiria omorobiri ogwo Stengo aseri Victoria rero tugusanga ayemo aseyemo nere omusubati uyo kwalire egasi manamba ase county ya Kisii ase emyaka 15 nebere asibono atoreire ayare abirika okora na wimotete ngenda se mase amaboriane maka otari tu para kerenga dikelenga abaro dikira ayo dikira aseye aseye ya ba te tanga ya bana bana bachiri sukaso kaso kabere nandi nakuona kiti pompo ndyaba chara chokora kazi ye bakayo chale man nandi kumbe aye yinko usika lakini nje pakata ngenda njama bali na ngamo ndaje kumema ayo mo sleep akera bono kwachi kwaira netenka kwante inga amate aba anaba muraba minumba alenge kukwira buya akera baigwete ngabona okore biashara ebiga bya matatu naye we kumusubati na kibakoirete no inkari seito akara na chaka chigase egase ya matatu other people they say nga cheni gacha gete kokoro maraya because inde katikati ya basacha walianza kusema cheni acha gete kokoro maraya wana njenga bate yo maraya wane ngongo kora mugasi ndi kokora botuko botu bono onye na buna wanu mungina nale na tebetinga onye go wadanga no marango kora naye genda chaka because onye bone kero kwana ngo marango kora anyu byako go kirogo ye kwana genda okora lakini nchengasi ngate na famu ngate bya bantunga asengo kora na sigaje abantu bande bachire kurunga banyore na sigali ngokora abantu bande barure ka banyore na sigali ngokora bana balikera lisiti bali ne gali bagenda Nairobi they prove dinga na sigali ngokora tali maraya ngokora okay eka ase egekeke gwakorire makumkyanda ogwetera bunayo mo subati kero korega se ya matatu unabona yegeronde katikati ya basacha asabe bande mbale bagonde nga togosoka go korega se ya basacha lakini nchenge o moyo ngakia se ya ikere boni ge gasi ne ye gasi se ya ikere boni ga Kenya yitunja arenge ngaki arenge kale ngaki arenge gasi ya basacha ya bakungu ase tu ikere boni ga mukungu tayo gasi totakora onye mochengo no tole anya no kogenda chigari no tole baka dono ye gete tukare
teng'ana gento ngeyo bakungu totakora especially gonde katikati ya basacha katikati ya basacha bakigera bokonyora no manage inde ya company ile oswa koega. That is a challenge because me am a single mother. Okay, bosemeki okubwatuka gochia se mwanchu murigereria isiko gari uri oganetia ndake imirimo ya moborire osogo chore gasi bosemeki ora mobwatira na keke kore kegeke igonda tebya abantu bari isikari especially buna bonega abana barororo baisikaria bakurete gose ne sukuru bare isiko gari especially abana ya Kinyaruka gasi ye na akorire njejeni teri gasimbe because na akorire gasi for good 17 years abana bane basomire unabone Nyaruka yane ekorengaine ego sominya bururu secondary na mosomire kuruchi wese akorete kurusironga omuntu wese na chichi kwa tumeze ku masomero ko stage iga nkorusi etari ande nkorusi iga stage ekwege tokende gya kabere tinkalinchara ngenjo ngoraka tali monto kalinchara tali monto kalinchara mbaki chibesa no nkorusi iga na kondisa liboba na kondisa liboba na genda na chinarima na nyora mbwate endagera nyumba na guriro ogurima ku stage iga na gachire nyumba ku stage iga bono ekerugo cha mwana na boko nyora so gwikara simbwate nyumba na kwede ngatiganye teneta za single parent person nyora abana bane bagende school. Okay, so muswatire so ya kana ukora kuboria amaboringa ibyango chorari tamatwa ichiku elimo iko matwete ole maisukigima ona waigo igora mato ayumubiri ni cheni rago chiko chora ibwate amaboringa dare kongire ari boria tangani oshore Ekina nabera ngako gotoreka yase ko muchafu nari okwenda makore mari mure segati jawano gotoreka ndose ngamye mure ati ndai kainche ndwani chikalishyana nekura maduko na itendara twaraga ngega mbeke saba sanja bandi na ichidenchi chole gasi yebo abuna kono to kurukubo asantima egeri chikuria ye teni aterese asina ingene monia jeni njene tiko chikoni gani wanonye ni Nyarukani mani Okay, asante. Kiko mwacho omorikiria aina na ama achipu atoire jeni atoire ase itukoria rero kote ya onyare ngedera korikiria omoro Stengo orinyana basomi amange ase kira eiki mwacho eiki jisekere kuri matatu radio okomanyiwa omoro Stengo ni moto gutwara na amange ase Stengo ya amutanga kunere kunande sitimedio chitase media Facebook na bayigonde sitimedio asense media anero ya YouTube asamutanga website nero na www.ndizitv.net ibonyale gusanga amo na icyo twara muri video ya Ndizitv erenda Dorigas.